Zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv los tham me ntsis xov xwm rau peb mloog yav sawv ntxov no na. Xov xwm tshaj tawm los ntawm NBC News hnub no hais tias thoob plaws Amelikas teb no ces cov student cov visa na raug lawv muab revoke, raug lawv muab tshem tawm ntau heev li lawm. Suav tsis txheeb lawm no mas hais li ntawd na tam sim no na. Ces los mus rau hnub no kiag no ces raws li NBC tau tham tawm no ces txhais tau hais tias txoj kev uas lawv rhuav tshem lossis yog revoke student visa no mas cov nas hias cov visa na, no mas qhov tseeb tiag tiag lawm nws yog phem kas no lauj, nws yog phem kas los ntawm tsoom fwv ntag no lauj, es yeej yog ib phoj los yog ib xuaj ntawm lawv thab npas qhov phem kas ne yuav muab cov tib neeg tuaj rau teb chaws no ncaws rov qab tshwj xeeb yog cov immigrants uas nkag tau teb chaws no npam tsis thwv toob, nws yog ib phoj ntawd. Tiam sis tham mus tham los rau qhov nruab nrab ntawm qhov news ces nws hais tias qhov tseeb tiag tiag ces nws yeej yog qhov phem kas loj ntag no las, es lawv thiaj li cia li muab cov nas hias tshem tsuag tsuag rov qab coob tag npaum li no. Yog yuav muab tham mus ntxiv thiab xov xwm NBC tau hais tias txij kiag ntawm California no peb nyob no na, mus rau Ohio thiab dhau plaws nruab nrab teb mus tshwm plaws hnub tuaj kawg nkaus puag tim North Carolina, ces lawv yeej revoke cov student cov visa ntau kawg nkaus, Suav tsis txheeb lawm. Tam sim no qhov lawv paub tseeb tseeb xwb ces twb tshaj li ntawm 29 lub states, 29 lub xeev nyob Amelikas teb no es lawv muab cov student cov visa tshem na. Ces mloog zoo zoo seb puas raug koj daim thiab os, yog tias koj yog neeg txawv teb chaws thiab koj ho tuaj lwm lub teb chaws tuaj kawm ntawv rau Amelikas teb no na. Tam sim no muaj ob yam visa mas qhov lawv target heev tshaj plaws yog cov visa lawv hais tias F1 thiab cov visa lawv hais tias J1 na. Yog koj daim visa nyob rau pawg uas F1 no ces, cov F1 no cov visa no mas yog cov lawv hais tias non-citizen, koj tsis yog neeg Amelikas, tsis yog pej xeem Amelikas, tab sis koj tau tuaj rau teb chaws Amelikas no tuaj mus kawm ntawv full time li ib tug student, ib tug nas hias na. Ces nej tau cov visa F1 no no ces tam sim no lawv target nej cov no, lawv yuav muaj phem kas yuav muab nej xa rov qab no na. Ces lawv cia li terminate, lawv revoke nej cov visa npam, tsis muaj explanation, tsis muaj kham ab thib npais hlo li na. Txuas ntxiv mus yog pab phej J1 thiab na. J1 no mas yog cov visa lawv muab rau cov teachers nyob txawv teb chaws, cov researchers nyob txawv teb chaws. Teacher yog nej khub, researcher yog cov neeg khub khuab na, neeg txawj neeg ntse thiab cov neeg muaj specialty nyob rau tam pas thej nyob txawv teb chaws na, muaj khoom xa nas phij xej rau tej yam dab tsi twg no ces lawv muab visa rau koj tuaj teb chaws no, nrog rau cov khoom xa nas npam li yog nas hias tib si lawv muab tuaj na. Ces cov no yog cov J1 visa na. Ces cov no yog cov lawv target tam sim no thiab lawv yuav muab ncaws rov qab tib yam nkaus. Es nyob nyob ces koj daim visa cia li mas lawv muab revoke koj tsis paub leej li no. Tsev kawm ntawv hais na, thiab raws li xov xwm NBC tshaj tawm hnub no no ces lawv hais li ntawd na. Es muab qhia nej hais tias tshaj li 29 lub state ces lawv cov university na, luas tab tes puag nram California no mus ti nkaus rau North Carolina thoob plaws Amelikas teb no ces ib txhia nas hias ib lawv twb tsis paub, ob tuaj mus no ces tsis muaj kham ab thib npais hlo li, daim visa cia li raug revoke lawm xwb no na. Ok, es muab tham rau nej tias lub teb chaws no kub ntxhov zuj zus lawm. Yog kuv yeej nyiam Donald Trump lub tswv yim kev lag kev luam, kev noj kev haus thiab vib thi kas ces las cas ntse ntsuav li yawg kuv nyiam kawg thiab mas na. Tiam sis kuv tus kheej no ces kuv yeej ib nyuag tib qho tias aib pob thaub no yawg los mus siv yog qhov ib nkaum siab lawm na, yawg mus ua npam li muaj hlob thiab ib nyuag khav theeb lawm ces qhov no na ces yuav tsa cov tib neeg ntxub ntxaug nqaij tawv sawv tawm tuaj ua neej na rau lub sij hawm no. Mas tsis zoo ces yog qhov no. Es kuv xav hais tias tej zaum nyaj ua siab ntev thiab tsis ntev 4 xyoo tom ntej no nyaj Amelikas yuav hloov lawv cov kas moos los mus tswj fwm teb chaws thiab. Es thov kom peb tsoom Hmoob sawv daws noj qab nyob zoo na. Good morning rau nej txhua tus, ua tsaug.